Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. M baadiŋolu, ŋa ali kontoŋ moo moo too niŋ kontoŋ kendoo la, ŋa ali bisimilla Kibaaroo Network, ali niŋ ali baadimmaa Pa Manneh, ŋa kibaaroo tomboŋ. Ka bondi moo le bulu muŋ ye a loŋ ko a be diyaamoo kaŋ, a ye karandiroo ke kuu jamaa la muŋ ye a loŋ ko a ye loŋo ke wolu la. Wo kono a be kacaa fanaŋ ke kaŋ, ka yitandiroo ke ko United Democratic Party, parti le muŋ ye a loŋ ko horomaŋ mu parti baa, aniŋ parti le muŋ ye a loŋ ko i ye a londi siloo le kaŋ. A la foundationo i ye a siŋ siloo le kaŋ, aniŋ fanaŋ i ye a londi siloo le kaŋ. Siloo muŋ ye a loŋ ko wo le mu Gambia diŋolu bee la kayiroo ti, aniŋ tenkuŋo bankoo, aniŋ fanaŋ ka democracy sabatindi Gambia diŋo muumee bee ye. Keŋo ɲiŋ a be diyaamoo kaŋ, a ye yitandiroo ke, Alhaji Ousainou Darboe mu politicienoo le ti muŋ ye a loŋ ko ɲiŋ bankoo kaŋ, m be taa sanji jamaa walla faŋo a si ke noo, a si dooyaa ka a je politicienoo muŋ ye a loŋ ko a popularta walla a farammansata ka tambi Ousainou Darboe ti ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Kewo ɲiŋ be saataroo ke kaŋ. A ye diyaamu jamaa muŋ ye a loŋ ko a ye wo le ke UDP la kuwo to, aniŋ fanaŋ ka kalamutandiroo ke NPP be ɲaamiŋ na, aniŋ fanaŋ bankoo taamaraŋo be taa la buloolu muŋ na, ka wo sooneyandi moolu ye loŋo la karoo la. Ali be wo fanaŋ bee moyi la kibaaroo kono le, m be wolu samba la ali ɲaa ne. Tentuloo niŋ jayiroo be ali ye, atelu munnu ka n lamoyi, ali niŋ ali baadimmaa le mu Pa Manneh. Ala baraka baake, Ala lamoyi kuu ɲiimaa la. Assalamu alaikum, Mr Sonko Democratic Forum. Ŋa moo bee kontoŋ ka bo forum la president wala Mr Sonko, n na admin teamo. Teri kanunte Lamfuñi Jeyte, Bakar Touré, Maja Saɲaŋ, ŋa ali kontoŋ. Ŋa kacaalaalu niŋ diyaamulaalu bee kontoŋ minnu be forumo kono jaŋ. Moo moo too niŋ a kontoŋ buuɲaariŋo la. Yoo, m be saayiŋ m bota Brother Suutee la audio lamoyi kaŋ. N na kunuŋ kacaalu to. Suutee ko, a ko a be ka soŋ na kuwolu doolu la, bari a ka soŋ na kumoolu doolu la le. Wo le tooɲaa kesoo ti, Suutee. Nte fanaŋ be ka soŋ i la kumoolu doolu la de, bari i la kumoolu doolu i ka a miira i be n jusukuŋolu to. Wo le mu hadamayaa niŋ politikoo ti, Suutee. N na experienceolu maŋ kiliŋ, n jeeriɲaalu te kiliŋ na noo kuwo bee to. Fo occasionally ŋa n jeeriɲaalu ye fata wolu miŋ ka wo cause, wo ite ye miŋ loŋ, nte maŋ wo loŋ. Wo si a tinna ite standoo taa kaatu i ye miŋ loŋ wo to, nte maŋ wo loŋ wo to. I si a je n na jeeriɲaa ye fata. Woto nte si standoo taa, nte ŋa miŋ loŋ wo to, ite maŋ wo loŋ wo to, i si a je n jeeriɲaalu ye fata. Bari wo maŋ ke tana ti, wo maŋ ke noonoo ti, a maŋ ke ɲoo bayindi ti, a maŋ ke moo la kuu be n kono ti. Wolu mu jeeriɲaalu le ti. Ala ye n daa le, n bulukondiŋolu faŋolu maŋ kaaɲaŋ. N na jeeriɲaalu te kaaɲaŋ na, bari niŋ ŋa politique kafoo loo rek, ŋa a loo daliiloo miŋ kaŋ, ŋaniyoo miŋ kaŋ, ɲaatotaa niŋ yiriwaa, m bee si diyaamu wo la. Ɲaatotaa niŋ yiriwaa. Ŋa miŋ fo kunuŋ, n laata wo le la. Nte laata le ko perkaanoo, ko UDP ye moolu soto le, UDP maŋ kiidee, UDP maŋ ke kafu kiideeriŋ ti, ko NPP be kiideeriŋ ɲaamiŋ, niŋ a la ɲaatonkoo fintita a ka kiidee fo dindiŋ mereŋolu wolu le ka tara a la convoyoo kono. UDP maŋ kiidee, UDP maŋ kiidee moolu la. Miŋ keta UDP ye 2021, a nene te ke la politicien ye Gambia la history kono koteŋ. Honorable Ousainou Darboe la finti wo finti, a la mitini wo mitini, especially janniŋ electionoo, kabiriŋ a be muruŋ na, n na moolu ye fintoo miŋ ke, n jikita wo fintoo nene te ke la politicien ye koteŋ. Crowd miŋ fintita kabiriŋ i be taa Honorable Ousainou Darboe nominate la, n jikita crowd te finti la politicien ye koteŋ Gambia la history kono. Woto UDP maŋ kiidee, UDP mu kafu barakariŋolu ti. Daliiloo miŋ ye UDP barakandi, niŋ wo daliiloo tuta UDP kuŋo to. Turoo miŋ ye UDP barakandi, niŋ wo turoo tuta UDP kuŋo to, a moota Gambia kono miŋ be UDP fara la noo. Suutee lafita i la kumoo le bambandi la. UDP, n kotoo kee lom nuŋ UDP la presidentoo ti Gambia kono. Kabiriŋ a be ke la UDP la presidentoo ti, Gambia hadamadiŋo miŋ maŋ a too loŋ politikoo to, a maŋ soto. Woto i si a loŋ wo maarii siyo maŋ sanji 10 sii. Bari i siyo ye sanji 10 sii ka taa wo ye santo la politikoo to. I ko UDP la presidentoo, i nene maŋ a too moyi. Haa, i la kuwo si jaakaloo sii. Bari kabiriŋ wo bota UDP, a taata NPP. A wuluu saatee kono, Bakaw. UDP ye gaɲee miŋ ke presidential election Bakaw, a nene maŋ a ke. UDP ye gaɲee miŋ ke parliamentary election Bakaw, a nene maŋ a ke. UDP ye gaɲee miŋ ke local government election Bakaw, a nene maŋ a ke. Duŋ UDP la president wo le bota UDP, a taata NPP. Woto, UDP mu movementoo le ti, UDP mu turoo le ti. Wo turoo miŋ be UDP kuŋo to, fo a keta ɲontaŋo ti Bakaw, wo turu kiliŋo le be UDP kuŋo to Gunjur, a keta jee ɲontaŋo ti. Wo turu kiliŋo le be UDP bulu Sukuta, a keta jee ɲontaŋo ti. Wo turu kiliŋo le be UDP bulu Brufut, a keta jee ɲontaŋo ti. Wo turu kiliŋo le be UDP bulu Brikama, a keta jee ɲontaŋo le ti. Wo turu kiliŋo le be UDP bulu Jarra. Wo turu kiliŋo le be UDP bulu Kiang. Wo turu kiliŋo le be UDP bulu Badibu bankoo kaŋ. A keta ɲontaŋo ti jee. Niŋ jooteeyaa ye a tinna i ye wo turoo kuntu UDP kuŋo to, UDP si kenseyaa. Bari daamante wo turoo be laariŋ UDP kuŋo to, UDP te kiidee la Gambia kono. N na brother Suutee, ŋa miŋ fo kunuŋ, ŋa wo le fo 28 October 2022. October karoo a la tili 20, ŋa audio dedaa, a si ke ŋa a dedaa ɲiŋ forumolu kono jaŋ, walla n na UDP forum doolu kono ŋa a siyaa jaŋ. Ŋa a fo ko, ɲiŋ presidential election o, n ka ɲaa tiliŋ miŋ na, ŋa miŋ bee koroosi, electionolu minnu bee tambita ka bo 1996, ŋa i la register jiibee, moo jelu le registerta, moo jelu le taata kartee fayi, i ko moo jelu le taata kartee fayi, moo jelu le maŋ kartee fayi. N taata 2001, ŋa a jiibee, i ko moo jelu le registerta, i ko moo jelu le taata kartee fayi, i ko moo jelu le maŋ kartee fayi. N taata 2006, ŋa a jiibee i la register kono, i ko moo jelu le registerta, i ko moo jelu le taata kartee fayi, i ko moo jelu le maŋ kartee fayi. N taata 2011, ŋa a jiibee ko moo jelu le registerta, moo jelu le ye kartee fayi, moo jelu le maŋ kartee fayi. N taata 2016, ŋa a jiibee ko moo jelu le registerta, moo jelu le ye kartee fayi, Moo jelu le maŋ kartee fayi? Ŋa ɲiŋ ne bee kiliŋ kiliŋ kisi kisi. Ŋa a jiibee miŋ ne waaliyaata ɲiŋ resultsolu bee kono. Tubaabu kaŋo to i si a fo analyse. Aniŋ miŋ ne deviate-ta. Ŋa koroosiroo ke, ŋa koroosiroo ke, ŋa pattern kiliŋ je, daamiŋ ye a loŋ ko election results o, niŋ i ko moolu miŋ taata kartee fayi, a maŋ tambi 70% la, aniŋ niŋ i ko moolu miŋ taata kartee fayi, a taata le fo 80%, fo 90%, results o ka ke ɲaamiŋ. N naata ŋa a jiibee. Ɲiŋ resultsolu, ɲiŋ registerlu, i ka lafaa ɲaadii le? N naata pattern kiliŋ je jee, ka bo 2011, ko i la register de, a ka lafaa niŋ percentage kiliŋ ne la. A ka lafaa niŋ percentage kiliŋ ne la. Wo ye miŋ dii moo hakkilimaa la, wo lom duniyaa feŋ te keeriŋ miŋ mu nature ti, miŋ ye a loŋ ko sanji 5 wo sanji 5, a ka lafaa niŋ percentage kiliŋ ne la, wo feŋ te keeriŋ duniyaa. Computer dammaa le ka wo noo. Computer dammaa le si a fo, n be iPhone o miŋ manufacture la every 5 years, lafita le a ye lafaa with 10%, a ka lafaa with 10% because wo mu computer program le ti. Bari moo te soto la, feŋ te soto la duniyaa kono, i ye a fo ko i la kankaŋo la leemunoolu, sanji 5 wo sanji 5, a be lafaa la niŋ 10% le la. Because leemunoo ka baluu jiyolu la, saŋolu doolu jiyo si siyaa, saŋolu doolu jiyo te siyaa la. Saŋolu doolu tumboolu si naa, saŋolu doolu tumboo te naa la. Woto i la wo kankaŋ kiliŋo la leemunoo te lafaa la noo saŋ wo saŋ with 10%. Wo lom feŋo miŋ ye a loŋ ko a mu artificial o le ti, aniŋ feŋo miŋ ye a loŋ ko a natural ta le. Feŋo miŋ mu artificial ti, wo le ka lafaa noo 5% la, percent kiliŋo la, sanji 5 wo sanji 5, bari not feŋo miŋ ye a loŋ ko a be nature le bulu. Gambia diŋolu la wuluwo aniŋ i la taamoo, wo be a tinna i la register te lafaa la noo sanji 5 wo sanji 5 percentage kiliŋo la. N ko i ko ɲiŋ mu computer programme le ti, ŋa audio le dadaa, ŋa a fo, kabiriŋ ŋa a fo, IEC faŋo naata, i ye n na kumoo tooɲaayandi, i ko i la register kono moolu le bi jee, minnu registerta siiɲaa jamaa, a ka ɲanta moo nankam le fee, i ko i ye wo bondi jee, puru a kana lafaa percentage kiliŋo la ko ŋa miŋ fo. IEC naata, i ye n na kumoo tooɲaayandi. Kabiriŋ IEC ye n na kumoo tooɲaayandi, n naata muruŋ, ŋa audio dadaa ko ŋa miŋ fo. Resultsolu ŋa i analyse le foloo, janniŋ n bi naa final audio dadaa la on the 20th of October. N ko i ko absent vote miŋ sotota 2016, fo Yaya Jammeh lose-ta electiono la, wo lom fixed deposito ti, miŋ be Yaya Jammeh bulu IEC, a ka miŋ use, nduŋ waati wo waati niŋ a ye a use, election results o ka taa le over 80%, 80 to 90%. Niŋ i ye wo fixed deposito use waati wo waati, election results o, voter turnout a ka taa le ka bo 80 to 90%. I buka wo je Africa banku to, niŋ a maŋ ke totalitarian stateolu ti. Bankoolu minnu ye a loŋ ko i la ɲaatonkoolu mu totalitarianolu le ti. Bari bankoolu minnu ye a loŋ ko democracy lom, i buka that very high voter turnout soto. N ko i ko wo high voter turnout niŋ a keta waati wo waati, i ka President Jammeh le declare winner. Bari 2016, i maŋ naa wo high voter turnout soto. Voter turnout naata ke miŋ ne ti, about 458, 468%, less than 70% voter turnout, wo le keta wo 350,000 wo ti, i maŋ naa turnout ka naa kartee fayi. I maŋ naa turnout ka naa kartee fayi. 360,000. Wo le be register kono, bari IEC ko wolu maŋ naa kartee fayi 2016, wo le ye a tinna Yahya Jammeh lose-ta election o la. Gambia diŋolu minnu ye kartee fayi, a siyaata 500,000 ti, even though 360,000 maŋ naa kartee fayi. Record high voter turnout le keta, yet still 350,000 maŋ naa kartee fayi. October 28, ŋa a fo jaŋ, ŋa a fo UDP ko le ko, niŋ ali ye IEC bula, i ye voter turnout ke 90% ti, i be President Barrow le declare la winner la. Wo 300,000, no, 350,000 absentee vote, a be register kono le hani saayiŋ. Ŋa feeroolu fo, i ɲanta feeroolu miŋ use la, ka a je ko ka register authenticise. Ka a je ko voter register authenticise. So that wo 300,000, 350,000 wo miŋ be register kono, i kana opportunity soto, i kana chance soto i ye a declare ko wolu bee naata le kartee fayi, kabiriŋ i fail-ta ka naa ka kartee fayi 2016. Ŋa feeroolu fo, ɲiŋ 2021 election o kummaayaata ɲaamiŋ. Ŋa a fo i ye, niŋ i ye a je Ibrahima Silla ko, miŋ be mutariŋ i bulu. N ko feŋ maŋ tara mutariŋ i bulu, fo wo fixed deposit o miŋ mu 350,000 ti. Ɲiŋ ne be mutariŋ IEC bulu aniŋ NPP niŋ Ibrahima Silla. Niŋ ali ye i bula, i ye a bee dundi system o kono, i ye a declare ko wolu bee naata kartee fayi le, i be a fo la Adama Barrow le win-ta 2021, December 2021 election o to. Wo to, ŋa miŋ fo on the 28th of October, exactly wo le keta December election o to, IEC fintita, i ko 90% of all the registered in the Gambia, wolu le naata i kartee fayi 2021, wo le ye a tinna i ko President Barrow le win-ta. N na kumoo loota, ŋa miŋ fo ko voter register inflate-ta le, a sabatita. Ŋa miŋ fo ko niŋ i sonta IEC ye a fo 90% le taata kartee fayi, i be a fo la Adama Barrow le win-ta. IEC ko 90% wolu taata kartee fayi, Adama Barrow win-ta with 453, 454%. Kabiriŋ kartee fayoo keta a banta, i ko i bi taa la kiitiyo la, n ko a maŋ jari ka taa kiitii la. A maŋ jari ka taa kiitii la puru ka election o nullify. Because kiitii buŋo maŋ ke UDP taa ti. Niŋ T be kiitii buŋo la, NPP wo le taa mu kiitii buŋo ti. NPP ye kiitii buŋo loo wo le ɲaama. A ye moolu tomboŋ wo le ɲaama. Bii, niŋ i ye i ɲaa fayi Senegal, i ye a jiibee kiitii buŋolu ka kiitiyo ke ɲaamiŋ. I be a loŋ na ko presidentoo miŋ be jee, miŋ keta Macky Sall ti, a ka moolu tomboŋ ɲaamiŋ kiitii buŋo to, i ka kiitiyo kuntu wo le ɲaama. N ko a maŋ jari wo la. N ɲanta miŋ ke la, wo loŋ ka register authenticize. Yoo, niŋ i ye duniyaa jiibee, niŋ i ye duniyaa loŋ, i ye a loŋ duniyaa kuwolu ka taa ɲaamiŋ. Hani bankoolu miŋ democracyta ka tambi bankoolu bee la duniyaa kono, miŋ mu United States of America ti. Niŋ i la presidentoolu be Supreme Court judgeolu tomboŋ na, niŋ Republicanoo be judgeo tomboŋ na, a ka judgeo le tomboŋ miŋ ka i miira ko Republicanoo. Niŋ Democratoo be judgeo tomboŋ na, Supreme Court judgeo tomboŋ na, a ka Supreme Court judgeo le tomboŋ miŋ ka i miira ko Democratoo. Because i ka taa kiitiyolu la, i be lafi la judgeo ye i miira ko itolu ka i miira ɲaamiŋ. I si a je i si kiitiyo kuntu i la advantage to. Ɲiŋ ne ye a tinna a sitting president of America niŋ High Supreme Court judgeo ɲanta nominate la, i ka a, president miŋ be siiriŋ, a ka make sure a ye a nominate a la waatoo kono. Niŋ Democratoo le be siiriŋ, a ye a ke, a ye judgeo taa miŋ ka i miira ko Democratoo. Niŋ Republicanoo lom, a ye judgeo taa miŋ ka i miira ko Republicanoo. Niŋ i naata Africa, Gambia, Senegal, it's a different case there. Itolu buka a tomboŋ miŋ ka i miira ko itolu, bari itolu ka a tomboŋ ne puru a ye a ke ko i lafita a la ɲaamiŋ. Ko bii judgeolu be a ke kaŋ Macky Sall ye ɲaamiŋ Senegal. Woto, nte ŋa miŋ fo, UDP maŋ jari nuŋ ka taa election results o challenge court. I niita miŋ ke la nuŋ, wo lom election kana ke, kabiriŋ presidential election o banta, election doo kana ke Gambia kono with that voter register. Niŋ UDP ko karti te fayi la Gambia, woto karti maŋ ɲaŋ na fayi la Gambia, kaatu miŋ siyaata 60% of the population of Gambia, a be UDP le kooma. Gambia maŋ ke island ti, Gambia mu bankoo le ti bankoolu kono. Gambia mu member le ti United Nations. Gambia mu bilateral partner le ti i niŋ European Union. Gambia mu member le ti African Union kono. Gambia mu member le ti ECOWAS kono. Ɲiŋ organisationolu bee, organisation kiliŋ ti jee, miŋ sonta karte fayi luwaa ye inflate bankoo kaŋ, moolu miŋ maŋ ɲaŋ na karte fayi la, i naa karte fayi. UDP ye ɲiŋ organisationolu bee soto le, ka i la case sambi i ye, i ye evidenceolu minnu gather, moolu minnu ye a loŋ ko i registerta minorolu lom, evidenceolu be i bulu. Moolu minnu ye a loŋ ko i registerta i maŋ ke Gambia diŋolu ti, evidenceolu be i bulu. I ɲanta wo evidenceolu le present la court puru ka ɲiŋ register nullify, aniŋ parliamentary election i be a push la le sanji kiliŋ. A jarita i ye a push sanji kiliŋ, than i ye taa niŋ the same register la. UDP ye fo ka bo siiraŋ 31, i ye siiraŋ 16 soto. Almost half of i ye miŋ bee soto 2017, i ye fo a bee la. UDP ye chairman worowula le soto out of seven in 2018. Ɲiŋ local government election o, i foota saboo bee la, they remain with only four, thanks to this voter register miŋ ye a loŋ ko a be inflating. Nte wo le mu n na take ti. Nte ŋa UDP sasi wo le la ko wo le ɲanta ke la i la keloo ti. Moo ɲinoo maŋ ɲaŋ na ke la keloo ti, moolu be i bulu le. Ka finti ka President Barrow la dookuu kiliŋo fo, wo maŋ nafaa soto bii. Because niŋ i ye wo fo bii, then i ye President Barrow le maakoyi puru a ye wo rectify janniŋ electiono ka naa. Niŋ i ye a la kuruyaa fo bii, niŋ i ko feŋ maŋ beteyaa bii, saayiŋ janniŋ 2026 electiono, a naata a ye wo feŋo dadaa. Saayiŋ i be wo use la noo le against him. No, i te wo use la noo against him because i ye a fo le, a ye a dadaa, janniŋ karite fayoo be ke la. Bii, UDP la dookuwo maŋ ke ka moo kenseŋolu minnu buka duu saanoowolu, Seehum-Baalowolu, Siaka Jattawolu, ka wolu samba court ko i maŋ ɲaŋ na ke la presidential advisor ti. Wo maŋ ɲaŋ na ke la UDP president, niŋ UDP ye a je ko wolu maŋ, i la mooyaa maŋ kamali, i la londoo maŋ kamali ka ke advisor ti. UDP ɲanta wo le taa la, a ye a fo moolu ye, wo moo dantaŋo miŋ tuta NPP, ka karite fayi NPP. UDP ɲanta wo argumento le samba la wo moo dantaŋo le, a ye a yitandi a la, ali la bankoo be tiɲaa la ɲaadii le. Moo kenseŋo miŋ buka duu saanoo, niŋ wo le ka atolu la presidento advice. Moo kenseŋo miŋ ka munta ko Seehum-Baaloo, niŋ wo le ka atolu la presidento advice. Atolu ye a miira ali la presidento be muŋ dookuu le ke la ali ye noo? Duu saanoo, wolu mu politicianolu le ti, political positionolu le be i bulu. I niŋ i ɲanta kele la politikoo la, bari i niŋ i maŋ ɲaŋ na kele la kiitiyo la. Nte, that's my take. Wo le ye a tinna n nene maŋ diyaamu a la, because ŋa a je le ko a maŋ kummaayaa. Kuwo miŋ kummaayaata, UDP ɲanta kuwolu miŋ samba la kiitiyo la, wolu bi jee le. Bii, UDP le ɲanta tara la in the forefront, ka resolutiono pass, i be UDP diŋolu niŋ Gambia diŋolu, fuwaaroolu, fentaŋolu la baluu soto dulaalu demolish la daamiŋ. UDP le ɲanta tara la in the forefront ka resolutiono pass National Assembly to, ka kuwo stop immediately, with immediate effect. I ye miŋ la dulaalu bee tiɲaa, i ye i compensate, i ye i la dulaalu dadaa, i ye i la dulaalu murundi, i ye taa i la baluwolu ɲini. Kaatu ka taa i la baluwo ɲini, wo mu fundamental rights le ti. Ka siloo fanundi puru motoolu ye bori jee, wo maŋ ke fundamental rights ti. Miŋ mu Universal Declaration ti, duniyaa bee sonta miŋ na. Fundamental rights, wo le mu ka wuli ka taa i la dookuwo la, i ye i la baluwo soto, a tara i maŋ drogue waafu, i maŋ moo faa, i maŋ moo la feŋ suuɲaa. Wo mu fundamental rights le ti. I ka taa ɲini daa wo daa, mansakundaa miŋ be ali mara kaŋ, a la obligationo lom, a ye dulaa provide i ye, ali ye ali la baluwo soto jee, ali ka a samba ali la dimbaalu ye baluu. Wo mu rights le ti, wo mu fundamental rights le ti. Government kiliŋ te duniyaa kono miŋ ye rights soto ka moolu la fundamental rights abuse. Ɲiŋ ne ɲanta ke la UDP la keloo ti. Bii UDP ɲanta protest wulindi la ɲiŋ ne kaŋ, ko i ye a stop immediately, or else i be nationwide protesto kumandi la. Why, fuwaaroolu la baluu soto dulaa. Daliili jamaa le ɲanta tara la duniyaa kono ka teereŋo niŋ bulldozer taa, ka fuwaaroolu la baluu soto ɲaa bee boyi, just puru siloo ye fanu, motoolu si bori noo. I ka a miira i ye wo feŋolu londi siloo le teema, moto buka tambi noo. Feŋ minnu be nakiriŋ moolu la fensoolu bala. Siloolu be warariŋ. Just because i ko atolu le mansakundaa ti. Semboo be atolu le la. Moolu ye semboo karafa atolu le la. Ɲiŋ ne ɲanta ke la UDP la keloo ti. Ɲiŋ ne ɲanta ke la UDP la keloo ti. Bari ka Yahya Jammeh moolu la feŋolu meŋ taa since 1994, Chief Justice wolu niŋ i la feŋolu ye minnu taa 1994, ka wo samba kiitiyo la bii, i be fuwaaroo la baluu dulaa tiɲaa la mbedoolu kono, moolu ɲaa be a la. Party maŋ finti a ye wo condemn. Party ɲanta finti la a ye wolu le condemn. Wolu le mu condemn taa ti. Kuu jamaa le keta Gambia kono. Nte, I chose not to talk about them because i maŋ kummaayaa. Even though ŋa n na opinion soto le. Wo kiitiyo to, nte ŋa n na opinion soto le, but I chose not to talk about it. Ko Ebrima Dibba ye government samba court puru duu saanoo wolu. N si diyaamu noo jee le, n ko no, n te diyaamu la, a maŋ nafaa soto nte ye. Ko i ye MC Cham wolu nominate councilolu la. Ŋa n na opinion soto le, n si diyaamu noo le, bari a maŋ kummaa nte yaa, n maŋ diyaamu a la, n maŋ haaji soto jee. Ɲiŋ ɲaatonkayaa diyaamoo, ŋa n na opinion soto jee le, bari n te diyaamu la a la, because a maŋ kummaayaa nte yaa. Miŋ kummaayaata nte yaa, kabiriŋ n diyaamuta, n diyaamuta wo le la, wo le mu ɲiŋ sila boyoo ti. Miŋ kummaayaata nte yaa, wo le mu IEC ti, aniŋ ɲiŋ voter register miŋ bi jee. Miŋ kummaayaata nte yaa, wo le mu turoo miŋ ye UDP ke ɲontaŋo ti Gambia kono. Wo le kummaayaata nte yaa. Ɲaatonkayaa, wo maŋ kummaayaa nte yaa, wo maŋ ke kuu kummaa ti foloo. Suruwaalu ko junju doy na boroom xel. Ite Suruwaa kiliŋolu ko wax bu àgg dof moo ko moom. Niŋ wo waatoo fanaŋ siita, kuu be a tii loŋ na le. Niŋ wo waatoo siita, kuu be a tii loŋ na le. Turoo miŋ ye NPP ke turoo ti, turoo miŋ ye APRC ke turoo ti, wo turu kiliŋo wo le ye UDP ke turoo ti. Niŋ miŋ ko i be wo turoo kuntu la UDP kunto. Kaatu moo dantaŋ ne be Serekunda, wolu maŋ lafi wo turoo la, walla moo dantaŋ ne be Banjul, wolu maŋ lafi wo turoo la. Then woto kuu si a tii loŋ. A maŋ jari ɲoo kajafi la, a maŋ jari nendiri la, politikoo loŋ, kuu si a tii loŋ woto. Miŋ ye UDP ke ɲontaŋo ti, wo buka le ko salifanaa tiloo, hakilimaa bee. Woto, politikoo mu strategy le ti. Kuu jamaalu bi jee, doolu fo waatoo maŋ sii. Kuwo duŋ niŋ a fo waatoo maŋ sii, i ye a fo i ka a tiɲaa le. Bari niŋ a fo waatoo siita rek, niŋ i ye a fo, i si a je a si baraka. Miŋ be UDP bulu bii, wo le mu Honorable Ousainou Darboe, wo le mu UDP la Secretary General ti. Fo janniŋ Congress bi naa la, UDP maŋ flag bearer soto bii. Because wo waatoo maŋ sii, wolu mu waatoolu le ti. Niŋ wo waatoo fanaŋ siita, kuu si a tii loŋ. Bari bii, UDP ɲanta tara la engaging strategy la, strategy miŋ ye a tinna kafoo miŋ be a bulu, i kana i la voter inflate niŋ moolu la minnu ye a loŋ ko doolu maŋ tara baluuriŋ, doolu taata back way la, bari aniŋ bii ntolu be safeeriŋ wo register kono. Ɲiŋ ne mu UDP la keloo ti. Niŋ UDP ye ɲiŋ keloo kumaasi, moolu miŋ bee ye i deyi politique diyaamoo la, i bee be muru la naŋ i ye sembentundiyaa dii, because wo le mu the right course ti, wo le mu feŋ ti i ɲanta miŋ ke la. Niŋ wo keleta fo authentic register sotota, register miŋ ye a loŋ ko i te a soto la noo niŋ alkaali attestation la, register miŋ ye a loŋ ko i te a soto la noo niŋ birth certificate la, register miŋ ye a loŋ ko i si a soto miŋ na noo wo le mu Gambia la authentic document ti, miŋ mu national ID card ti, or national passport. Bankoolu minnu la voter register be authentic riŋ, i ka i la register, i ka i la voter card obtain niŋ ɲiŋ documentolu le la. Banku wo banku la register ka obtain niŋ alkaali attestationo la, a bee be faariŋ niŋ false attestationolu la, moolu minnu ye a loŋ ko i maŋ ke Gambian ti, wo i maŋ ke Senegalese ti, wo i maŋ ke Guinean ti, i ye voter card soto, because false documento i ka wo le taa. Bari niŋ i ko voter register, ID card, national ID card, or national passport, niŋ i ye birth certificate soto, i ye 18 years soto, you are allowed to have a national ID card. I la birth certificate taa, i ye taa i ye national ID card ɲini, i ye national ID card naa fee, i ye register, i ye i la voters card soto, niŋ karti fayoo siita, aniŋ i lafita a fayi la duusaanoo la, i si a fayi a ye, wo le mu i la fundamental rights ti. Niŋ i lafita a fo la, aniŋ ɲankumoo i lafita a fayi la wo le, i ye a fayi a ye, wo le mu i la fundamental rights ti. Ɲiŋ ne mu UDP la keloo ti, ɲiŋ ne ye a tinna moo jamaa ye i deyi diyaamoo la, because UDP maŋ ɲiŋ keloo daamuta. I ɲanta ɲiŋ ne daamuta la. Ŋa ali bee kontoŋ. Yoo, kuu kiliŋ ɲinata wo la, n lafita wo fanaŋ fo la, is very important. Bankoo, an independent sovereign state, ko Gambia, a maŋ ke moo la property ti, ko feŋ wo feŋ diyaata i ye i si a ke noo. An independent sovereign state, miŋ mu republic ti, a maŋ ke moo la property ti. No matter what responsibility or position you have, an independent sovereign state, a republic can never be your property. Fo feŋ wo feŋ diyaata i ye i si a ke noo. Bankoo buka mara wo ɲaama, especially bankoo miŋ ye a loŋ ko republicoo le mu a ti, constitutional democracy le mu a ti, ko Gambia be ɲaamiŋ. Gambia mu republicoo le ti, a ka mara niŋ constitutional democracy la. Wo marali kaŋo, a ye limitationolu dii institutionolu bee la. A ye dandulaa le dii poliisoolu la, a ye dandulaa le dii army la, a ye dandulaa le dii minister la, a ye dandulaa le dii presidentoo la, a ye dandulaa le dii aniŋ dipiteelu la. Dipiteelu minnu ye a loŋ ko constitutional democracy ko i ye, ali si luwaalu dedaa noo, luwaa wo luwaa Gambia kono, ali d'accordta feŋ wo feŋ na, wo le be ke la bankoo la luwaa ti. Bari a naata, a ye section 100 bondi jee, a ye dipiteelu buloolu siti, a ko i ye ko ɲiŋ luwaa doolu de, ali te wo ke la noo. A ko Gambia la dipiteelu ye, aniŋ dipitee buŋo bee sonta 100%. Ali te Gambia kumandi la noo religious state la. Ali te Gambia kumandi la noo Islamic state la. Ali te Gambia kumandi la noo Jewish state la. Ali te Gambia kumandi la noo Christian state la. Wo constitution o ye limit dii, a ye boundary dii dipiteelu la. A ko i ye ko, aniŋ dipitee bee sonta 100%, ali te Gambia declare la noo, ali ye a kumandi one party state la. Aniŋ Gambia diŋo bee d'accordta, dipiteelu bee d'accordta, ɲiŋ marali bukoo miŋ be m bulu, constitution o miŋ be m bulu, a ye dipiteelu bali puru i ye Gambia ke one party state. A ye boundary dii i la. A murunta koteŋ a ko i ye ko, aniŋ dipiteelu bee sonta dipitee buŋo to, ali te retroactive luwaa legislate la noo puru ka moolu punish. Daanaka, ali te luwaa murundi la kooma, puru kuwo miŋ tambita kunuŋ, ali ye naa moo kiitindi a la puru ka a soroŋ walla ka a la naafuloo taa, a ko ali te wo ke la noo. Woto, yaara republic o, constitutional democracy, a ye dandulaa le ke moo bee la. Ɲiŋ luwaa kiliŋo, constitutional democracy aniŋ republic o, wo le fanaŋ ko a diyaata president o ye ɲaa wo ɲaa, president o lafita ɲaa wo ɲaa, a maŋ sembe dii a la, a ye bankoo la luwaa dedaa. President o te a fo la kuu ye ke, wo ye ke luwaa ti Gambia bankoo kono. Wo le ye a tinna n na kumoo foloo n ko moo taa nte bankoo ti, president taa nte bankoo ti, party taa nte bankoo ti. Bankoo a maŋ ke ko, miŋ wo miŋ diyaata president o ye a si ke noo bankoo kaŋ. Wo nte democracy ti, wo nte republic o ti, wo nte constitutional democracy ti, Gambia ka a faŋ kumandi miŋ na. Woto feŋ wo feŋ diyaata president o ye, a maŋ ke ko a si ke noo. Niŋ president o wulita a ko, ali taa ali ye fuwaaroolu la baluu soto dulaalu bee boyi, minnu be nakiriŋ moolu la koridaalu la, i ye siloo domandiŋ maa. A maŋ ke ko i ye siloo maa le fo i taata fo i ye taabuloo londi moto siloolu kaŋ. Bari moolu la silloo dulaalu to, i la taabuloolu tambita le fo i futata silloo dulaalu to. Bari moto siloolu kaŋ, i maŋ i la taabuloolu londi moto siloolu kaŋ. Ko n ka miŋ je Europe, Europe i ka taabuloo londi le fo i ye a londi moto siloo kaŋ, i ye siloo baŋ motoolu ye. I ko moto te tambi la ɲiŋ kari saboo kono, ɲiŋ sooma la kari saboo kono. Moto tambi la jaŋ, n be taabuloo londi la banku diŋolu ye le, i ye i la businessoo ke, i la businessolu ye yiriwaa, moolu ye naa i la restaurantolu to, i ye domoroolu ke banta, i si sii noo moto siloolu kaŋ, i ye domoroolu ke, fo i la businessoo ye yiriwaa. I ye motoolu bali ka wo siloolu taama. I ye motoolu bali ka bori i la moto siloolu kaŋ. Motoolu minnu ka naamoo joo puru ka bori moto siloo kaŋ. Tubaaboolu ka business tiyolu minnu la businessolu be wo moto siloolu kaŋ. I ka i bula, i ye i la taabuloo, i buka a londi silloo dulaa dammaa to, i ka a samba fo i ye a londi moto siloo kaŋ. i ye sayinoo ke wo moto siloo to, i ko moto te duŋ na noo, ka bo ɲiŋ luŋ kaari fo ɲiŋ luŋ kaari, moto te tambi la niŋ wo siloo la, i ye siloo dedaa restaurantiyolu ye puru i ye i la businessoo ke siloolu kaŋ. Puru muŋ kamma? Puru i la businessoo si yiriwaa, businessoo si moolu taa dookuwo la, moolu si i la baluwo soto noo. Because ka i la baluwo soto, wo mu fundamental rights le ti. Woto, presidentoo maŋ sembe wo sembe soto, unilaterally, a maŋ a samba député buŋo to, a maŋ a samba kiitii buŋo to, ate ye sii rek, a ye a la polisoolu order, ko i ye taa moolu la baluu ɲini dulaalu, i ye taa i ye i bee la taabuloolu boyi jee, i ye i la kantiŋolu boyi jee, minnu maŋ tara moto sila kaŋ, i be siloo dulaalu le to, i be nakiriŋ moolu la koridaa fensoolu le la. Ka taa ka i bee boyi. Niŋ i ye a tiɲaaroo je Gambia, niŋ i mu hadamadiŋo ti, i ɲaa si faa jiyo la. Musoolu be jomoliriŋ, i be i miira la, i be i dimbaalu balundi la ɲaadii le. I be i miira la, i be lunch soto la ɲaadii le, i be miŋ dii la i diŋolu la i taa karambuŋo to. Woto, democracy, democracy, a maŋ ke ko miŋ wo miŋ diyaata i ye i si a ke noo, just because i mu presidentoo le ti. Ka wuli tili kiliŋ rek, hadamadiŋolu la baluu dulaa, i ye a bee boyi. I maŋ dulaa dii i la i bi taa i la baluwolu ɲini la daamiŋ. Niŋ miŋ be diyaamu la, i maŋ guts faŋo soto, ka a fo ko ɲiŋ mu tilimbaliyaa le ti. I ka moolu je, i ko haa, ka siloo fanundi wo beteyaata le. Ka siloo fanundi. Muŋ ne beteyaata ka siloo fanundi to? Ka siloo fanundi, wo loŋ motoolu ye bori baa ke. Siloo fanuta daa wo daa, motoolu la bori baa loŋ. Sila fanoo nafaa mu wo dammaa le ti. Kaatu Gambia moo maŋ wo siyaa ke, fo i si a fo ko siloo deteta le, moolu buka taama noo. Niŋ i taata London, niŋ i taata Paris, niŋ i taata Morocco, niŋ i taata Istanbul, i ka moo je le fo i ɲaa danta daamiŋ. Gambia maŋ wo soto. Gambia moo siyaata muŋ to loŋ, Brikama marché to loŋ, Serekunda marché to, Tanje baadaa to. I ka moolu je jurumiriŋ wolu to. Maybe Banjul marché to domandiŋ. Ka wuli, ka taa ka fuwaaroolu la feŋolu bee tiɲaa, i la baluu soto dulaa. Luwaa te keriŋ duniyaa kono, miŋ ye a semboo dii president kiliŋ na. Haasidiyaa niŋ jawuyaa dammaa. Woto, opposition party, ali laa ɲoo kaŋ. Niŋ ali ka miŋ fo, wo le be ali to, moolu la suuloo le mu ali la suuloo ti. Ɲiŋ ne ɲanta ke la party oppositionoo bee la suuloo ti. I ye presidentoo kumandi, i ye a order, i ye ɲiŋ stop immediately. I ye a kumandi, i ye a stop immediately. Failing to do that, i ye nationwide peaceful protest kumandi. Failing to do that, i ye nationwide peaceful protest kumandi, duniyaa bee ye a je. Miŋ be keeriŋ Gambia kilimbaliyaa loŋ. Miŋ be keeriŋ Gambia, opposition yaa maŋ ke karte fayoo dammaa ti, karte fayi waatoo dammaa ti. Opposition yaa mu continuity le ti. Niŋ karte fayoo bota jee, strategy doo le ka naa. Karte fayi waatoo kono propaganda le ka ke. Niŋ karte fayoo banta, propaganda maŋ soto koteŋ. Niŋ karte fayoo banta rek, strategy le ka naa, strategy miŋ ye a loŋ ko i be i faŋo yitandi la banku diŋolu la. I la dookuwo mu action le ti saayiŋ. Ite la lafinna kuwo, ite taaraŋ buloo. Saayiŋ a jarita i ye wo le yitandi banku diŋolu la. Moolu la kuwo kummaayaata i kaŋ ɲaamiŋ, i ye finti. Luwaalu minnu ye a loŋ ko i ye a je ko wolu lemu luwaa kendoolu ti minnu ɲanta ke la, i ye resolutionolu pass i la, i ye majority ɲini i la. Luwaalu bi jee le, NPP nkoolu lafita miŋ na, independentolu lafita miŋ na, oppositionolu lafita miŋ na, ali wo luwaalu dadaa. Luwaalu bi jee le minnu ye a loŋ ko NPP nkoolu te soŋ na i la. I te majority soto la wolu la, i ye wolu bula fo niŋ i ye majority soto. Miŋ be keeriŋ Gambia, a maŋ ke democracy ti, a maŋ ke luwaa ti, tilimbaliyaa kenseŋo loŋ, ko ite loŋ presidentoo ti, miŋ wo miŋ diyaata i ye i si a ke noo, duŋ democracy buka taa wo ɲaama, constitutional democracy buka taa wo ɲaama, republicoo buka mara wo ɲaama. Ɲiŋ noŋ tooɲaa ti. And President Barrow, m be audio doo ke la ɲiŋ demolition kuwo la le. Ŋa kiliŋ ke le nuŋ, bari wo audio siyaata. A si ke a ye miss. M be kiliŋ ke la specially short audio ɲiŋ demolition kuwo la. I ye a make sure a ye stop. Moolu ye taa continue i la businessoo la. I ka i la dimbaalu sutura daamiŋ, i ye i bula i ye i la dimbaalu sutura. A baraka, Lamin Jai. A balafaa warata, a maloo warata. Mansakunda governance la responsibility, Mansakunda institutionolu minnu be looriŋ puru ka bankoo moo bee la ɲantoo aniŋ moo bee la tankoo. Wo responsibility miŋ, kuwo miŋ kummaayaata a bee ti foloo. Janniŋ banku diŋolu, misilimoolu walla wo misilimoolu tanoolu, i bi taa Ala batoo la, fo i ye sutura dulaa soto, i ye dunfeŋ yiriwaariŋo soto, i ye baluu dulaa soto. Wo mu Mansakunda la primary responsibility le ti, ka make sure kuwolu miŋ si wolu sooneyandi hadamadiŋolu ye, fo i be luwaasoo le ke la baŋ, fo a be ke la i fansuŋ koridaa le ti baŋ, fo i be dunfeŋolu kara la i faŋo le baŋ, fo i be a saŋ na le baŋ. Naafuloo, i be miŋ soto la puru ka domoroo saŋ, walla i ye domoroo doyi i faŋo ye. Mansakunda la responsibility loŋ ɲiŋ ti, wo le ye a tinna Mansakunda ye dulaalu demarcate, i ye dulaalu doolu toolu laa sii dulaalu la, i ye dulaalu doolu toolu laa domori fii dulaalu la, i ye dulaalu doolu toolu laa sutu maa sutoolu la, forestoolu. Wo forestoolu, i maŋ moo allow i ye wo forestoolu teyi, i ye maanoo fii jee walla tiyoo. Tiya fii dulaa niŋ maani fii dulaa niŋ ɲoo fii dulaa, i maŋ moo allow i ye jee ke tara dulaalu ti. Tara dulaalu fanaŋ, maŋ ke maanifii dulaalu ti. Government la responsibility lom ɲiŋ ne ti. Yoo, moolu ka wuli ka taa i la baluwolu ɲini daameŋ. Niŋ mansakundaa ye ŋaniyoo soto, a ye feeroo soto, ko moolu ka i la baluwo ɲini daameŋ de, m be lafi la moolu ye bo wo to. Mansakundaa la responsibility lom, a ye dulaa doo dedaa. Niŋ a dedaata fo a pareeta, then a si naa ɲiŋ moolu bondi wo dulaalu to, a ye i dundi wo dulaalu to, i ye continue i la baluu ɲinoo la, i la customer ka taa i tara wo to. Bari ka wuli rek, ka fuwaaroolu la baluu soto dulaa bee tiɲaa ɲaa la miŋ ye a loŋ ko a nene maŋ soto duniyaa kono. Nte nene maŋ a ɲoŋo je duniyaa kara to. Yaya Jammeh la waatoo kono, n ka a je le kiliŋ kiliŋ, a si taa turntable to, moolu ye turntable ke marché ti, a ye i bondi wo to. Wo aniŋ bii niŋ ɲiŋ government ye wo ke, nte be d'accord la wo la le. Hani bii niŋ government ko turntable to ye a ke marché ti, a maŋ ke marché ti, ali bondi jee, m be d'accord la wo la, kaatu wo mu junctionolu ti, motoolu la cross dulaa loŋ wolu ti. Bari ka a fo siloo bee, ka bo Westfield fo Brikama, feŋ wo feŋ be wo manoo kaŋ, kumfaa wo kumfaa be wo manoo kaŋ, miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara kordaa kono, i be a bee boyi la. Wo mu tilimbaliyaa le ti, Lamin Jaay. Wo mu balafaabaliyaa le ti. Baadiŋolu, m bee le ye a moyi kewo ye miŋ fo, m be a tentu la doroŋ ka a jayi, waati wo waati ŋa ate fenti la doroŋ wo le ka karandiroo ke moolu la, minnu ye a loŋ ko wolu le ka i lamoyi a la, ka feŋ jamaa bondi moolu ye ɲoo to. A ye a la bankudiŋyaa yitandi le, ka a tentu doroŋ ka a jayi, aniŋ fanaŋ ka moolu ke nimbaara, minnu ye a loŋ ko wolu le ka n lamoyi. Ali niŋ ali baadiŋ maa le, m Pa Mane, ali abaraka baake, ali la lamoyi kuu ɲiimaa la.